apan churo lo ni litum na choning riateng pe nang litum ge wang pot nang litum phan nga choning rira lam kaning ye nang kok rat ang nu ke kapeklar nang kok alam ge la hello non malom lam ahok he alam rat along pon ulo la bongo senatum secret meeting dolo la pen ke jo pen la APHLC pavedet po non NGO a APHLC si pe do chat po la pen mo phike nilita hala NGO a APHLC along si advisor si mandunji usi ka pele alam pele la pen la phan bongo sena atum BJP atum pen cerap si niliphan tuliram rong hang si 7 crore troxy uti troxy apoisa niliphan ang piad la usi alam ka pele kapanya thang la pen ke nilihala nili Scorpio ke ningkan krip follow ban ulo no lama si Jimny nili loan and si chonam lok lo nili sopo akling bang loan and si nili pan Jimny na nampi seta nang nampi kudapu no da atheman nili arta ningkan troxy ke ra follow ko si nili pan loan and long le nang pipe lama si nili sopo amen pen si loan ge alam ge non hala installment gi pinang nili pension pen si nili installment gi akinam ge nili le a loan ge en ke sa nili sopo amen pen la ke akot kagos potro nang lium langi pe dolo la pe a seat mani bang ta nili bolero bang se jordet si a seat mani nili pi seat mani anda poisa la si hala bolero bang e jordet tang kok lo poisa ko videt a thige chini lo nelila rat akam e claim lok si poisa pedam lap lo la puya la helo abinongge karbiatum inglong arat atum phan kapejok long along riga pejok amuni tum phan pejok ji akam e claim lok pen si neli poisa ke neli ka chopia pot anta bank pen ta ulai lap pen pedam lap fixed deposit anta pedam lap non awas tala sang la sila kuti troxy tuliram rong hangsi bongo senatum a ordara ting peniliphan poisa na epiku kelaga ahok kali bongo senatum alang liphan ordar tibok labang e chinilo bongo senatum alang liphan ordar ki piateng mensi la NGO APHLC akimita ka selam lo lagi bongo senatum makam lo lagi akhirnya kopia posi bongo senatum claim bongo senat det kali ada kece RSS atum da dodun ada kece RSS atum lapen bongo senatum akhirnya nang litum ning do tahai ningkan Pherangke sirkebra troxir kebra hini ningkan bongo senatum benar organization tu selam lo halabang so benar organization along tribal atum an pedol lap lahada Assamese tum dahadak pedodun lo bongo sena methang dum dadul lo bihari tum dahadak do lo dan tribal ke do andum dadul lo dan kilonjia ohomia tum an dahadak si pedo atlo kat ke do de dun ke karbian an lahada karbia pan bilong lo kapre amat karbia tum ajak kong papa vedet lo karbia tom ajak kong papa vedet pensi election ke dam tang anta Congress amendment BJP amendment la bongo sena pen Bihar senatum election ci pe hai bom la pen halatum election Congress amendment Bihar senatum si control tiple BJP fan Congress pantala tum si control tiple control trip pen a job nang litum la an tek long lo jet 2015 aningkan pen nilitum VGR la pen government along le la railway along encroachment eviction at nangji puta eviction high head ke eviction high ke bongo sena la pen Bihar
arisim chotana Bongo Senatum la pen Bihar Senatum arisim chotana la si idet ke che raiji la pen elong le ke che raiji pulote e the ke che raiji pulote ilitum ahotur chichini nai ahotur ke BJP ta kali Congress ta kali ahotur ke Bongo Sena pen Bihar Sena la pen BJP la pen Congress atum ke la ke Bongo Sena pen Bihar Sena tu arisim chotana Muthe non ni chok chike itum kachini ne pena jo arisim kupi la si non la son si sedan lo non na che Pherangke la pen alang litum non mat aning ki thira hala NGO APHLC ka selam ige thang na kali lage ni litum lai huye lam kapachigi pena jo silonjia ohomia tu han PGR VGR along le pen chot kali lo along kaprik eviction along kaprik encroachment area pen anta eviction po lapen alang litum voter list pen the council voter list pen ki amenda ke tangthan po alang litum dake dori pule lipu pepin se alang litum meta ki puthul po hello je ai ka thar ke Christiana po puyo ako APHLC ke Christiana party puli pu verti alang litum lapot Christiana to hanle enra Christiana to hijan le pachik korna ko tamo paje jok na tamo la sinon ke en bang kia tum body ni amen kun tum ke di ne bang ke thoma tum bang ke ab ke klem la ke chini lor tamelo ni amen ta kun tum de de lan cho tagalina aprang ben la Christmas hut pulo tam te da Christiana tum ajha ka tum hola ke thele ke duk ka chu en un ka lider da pojo hola ke theke tum le chu en un e poisa ve lama si feel along si pre-Christmas service Advent Christmas ke duduk feel along amat RSS Bongo Sena tum pulo lason feel along dolote Christian kali tum da dun warati la si kapi dun de ti apan hala ya abit kapi jum hala tum abit jum de ji Christian abit jum de ji kapi jum je de ti apan amat hala tum ha akahelu ha tara langsung along studios auditorium arlo si kape claim da elopik jok ta chini dundi la bangke alang litung ye pugela ke Christian atum abirudhe si ke claim lo permission lo pul aman ini tu Christian ajha tu chini dundi da mahala 1.5 lakhs di 1,50,000 da ni si pidun po amat ipidut po seta alang ligali lata ni tu sini 15 lakhs Bongo Sena tum si ka ordar ki PC tuliram rong hang phan hala ino da bang phan komania tiso along si bidam kok pu situ amahala tum poisa da chichi lang la puyo akam bang ke la si la bang ke manghudu nang nelo la hi ho akam ke claim an ke la ke Christian tum bong kapachi bohongi po phan la si non ta nang putot nang putru lo ni tum han ni ning tang pe time me po andan ni claim lo ni litum si ning e khang athuma chi khang khete non itum karbi tum bong tribal tum bong che chok po jase met karbi tum bong kai chok hi hala Bongo Sena tum claim si ASDC pen CPML tum da pa che chok pa ji pichi la hem pa ji kai lap lo ke rak me mi ka che plang la bang so 2000 aning kan malom lo bodi la ka che plang 2001 1999 la malom no isla kerak ni non da la son si la Bongo Sena tu si la pen ke RSS tu si na claim di pusi la support ke claim dia fansi la ke claim la si ilitum kachini nangi ke la hello la pen aja ke pulo neli pude kangbura lo ponon ke neli rong asar lo pot neli APHLC along ke che odun jun po ke peklang la ke kali la tu ke neli hablo neli ikarong asar lo ek ne tu APHLC yang bong rong asar tu neli det kali alang ita rong asar Bikram hanse ta rong asar la penhala deuri terang dan rong asar bapuram terang dan rong asar aku do ulang hisab ni hala ka sondro kathar ta rong asar la tu ke sar sing terang kokrojar bentes pur pana ke helu neli hini ta sulai de la Pherang da lanta chok takalilang Pherang ha 1984-83 ahud neli 82-83 ahud neli ADC development no nogam
Mahkamah Parisyat Secretary lo, lapen Managing Director Silghabjut Mill lo, ke thom nili ka solay. Lathi un lagi non rong sarpen nili President APHLC binong ngali. Latum ke a risim charana. Ili tuma hotur binong ke Bongo Sena pen Bihar Sena. Kardom. Hala ke Rita Kram sa pila kagos potro ng papel lang non nili hala ang lipan la Arjun de ako nili hala mo hedi hala 7 crores alam ako putuay pakko ahok hi ke alam ke klang ke tuliram rong hang man se klang lo ka dila aport lagi ni pan defamation lo nong bi juno lo lagi la si alang li pan ke ther ko alam li ka choning ri nili alang li pan choning ri lo alang li laka ahok kali pura raka pan cethan nangji pusi nili duli ram rong hang pan choni ril 7 crores nili pon pu jimni da alang li sige nampu lapen nili hala NGO APHLC along sige dun ko FIZAR pu pini ni pu ai ui amar la salam hinopi hala rong beti ke bang ludet jo mathadam u amar bang kamat hatu bang katharatum ani ke aketi dum ni ke poisa pu anga chu enundang derle itu ke der tu lo pu jala jaha dengan kamatha tohu pu ke enduna puyo jomatha tu ke mo election ho ga vote pialin pina puyo matha tu ke alam bang ke la tu ke ahok lagi seta la si la support ke chok chi lagi la sini tum pe klang nang kok lo la pen duliram ro ha ke hai paneli nang litum pen si chuning ri lo nang litum keng si je alang li pe klar nang ji rata trongpan je alang li nelipan 7 crores poisa ng pite la penjimni garita alang li leke nam kali pura alang penitum secret meeting do puta ahok kali pura la sontom de secret meeting do pala 7 crores alang la penjimni ke nam pala la ke ahok kali nelipan ng nam pi pu jimni la ke ahok kali pura alang li rat ang bong peklang ngi la ke la tuliram rom hang ke hai alang li pan ka choni neli